Kardom, don marli. Pini neli kaningje damji pu alam abangke KSA ropho chingrum-etlo pusi arjulonglo. Lasi laso kachingrumji aphan ko-an tong ahok lone, ko-an tong ahok helo ne, neli lapu-an chinidun pameme lang. Athema kedamtang arni an tame KSA chingrumpo pu pangrum pamepo, chingrum rediat lason theklong-olo. Lasi non tame neli masapso ning kebi dam tulang. Athema chingrum ke chingrumdetpo, sitame latum arpu abang chithi saiji ason dokok. Lasi neli ning kebi dam abang dokok. Chiklo jon jonni abangke chingrum thekdet tahaiji. Sitame arni ke-ong abangke latum ropho tame ako chedorepji asonsi neli matha dam. Lasi KSA chingrum thek pamelo pute Karbi akhei atum tame isi ning karong ason dopo. Lapen political atum tame asapso abang ardi ke-en doji. Lapen masapso nangkaphere tame doji. Athema non ke KSA pu tame amen si KSA cholo, ropho an pleng tanglo. Lapen anuttin si thekjam rejam asonsi mandetlo. KSA ropho aphan kapachingrumji pu kabor-i lake Karbi Rong Asar Amei atumsi alanglitum aphan choningrilo. Lapen alanglitum kachoningri ateng pen jongsi chingrum thek serlo pulote mesen alamlo. Lapen Karbi Anglong tame keche kebi aso do-olo. Lapen keche kebi aso atum tame Karbi Lo Charli Asong jongsi chingrum thek serlo pulote masapso kaphere abangke doji. Lapen ilitum Karbi akhei atum ke KSA aphan ke kadokave tame chinilo. Lapen khei amoi arbung pusi ilitum abangke hoklo. Lasi KSA tame padonang, kaike mata ning isivet pen, iklayet pen to rapet asonte mesenji. Lapen KSA tame non abangke women KSA tame angklang thuroklo. So-arlo atum tame KSA abang seng thudetlo. Lasi aphrangsi abang ropho KSA atum chingrumdet tha pusi women KSA atum tame ningje thulo. Lasi ili Karbi atum tame ning isivet pen donang, lapen KSA sitame ning isivet pen paklem nang. KSA ropho chingrum nangji pu akemang ke Karbi Rong Asar Amei atumsi kepangrumlo, lapen Karbi Rong Asar Amei aphan tame choro nangji, KSA ropho aphan kepangrum thek apot. Lasi Karbi Anglong ke kadokave sarpi sarpo lapen kebi kethe atum tame KSA pu abangke kachini abang dolo. Athema 1959 aningkan pensi KSA amahang patheklo. Lapen non pu-an tame KSA pu ke amen doverlo. Lapen Assam angkang along tame KSA mate Karbi Student Association pu ke arjulong pamelo. Lasi ilitum akhei tame ansose kepangtangji aphan KSA ropho tame chingrumpet nangpo. Lapen eklaivet epengvet pensi do nangpo. Ilitum akhei tame khei barim pen nakpot KSA chingrum thek pamelo pute ilitum Hemprek tame kehang ardi dopo, lapen political leader atum tame asapso kaphere abang dopo, lapen KSA chingrum pamelo pute ilitum akemang tame chunvekji. KSA kaike mat padonang, KSA kaike mat pangtang nang, lapen KSA ke khei amoi arbung. Lasi neli pini kaningje pu alam abangke KSA chingrum-etlo pu laso ning karong alamsi neli chepaklang ponchotlo. Lasi arni kaprek le angko ilitum lam chethan ponthu nang. Pini video ke pansi kangtonlo. Kardom.